Ini tidak perlu khawatir ya untuk masalah kompresi, karena Kang Bro bisa perhatikan ya, untuk alur ring kompresinya ini lebih tinggi kepunyaan KZ ya. Dia lebih tinggi, kurang lebih hampir 1 mili selisihnya dengan piston sebelumnya. Jadi untuk kompresinya itu tetap lebih tinggi kepunyaan KZ ini nanti saat terpasang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Kang Bro. Kali ini saya sedang membongkar mesin Vega R lawas ya, dimana untuk motor ini kasusnya mengalami berasap, kemudian suaranya juga kasar. Nah, untuk owner atau pemilik motor masih tergolong pelajar Kang Bro. Nah, ini ya untuk anak-anak muda biasanya untuk motor standaran tapi kepengen dikorek buat harian, dan harapannya itu pengennya motornya itu awet, nggak cepet jebol, tapi ya nggak standar-standar banget, cuma ada sedikit sentuhan sedikit supaya nanti larinya juga bisa dibilang agak kenceng dan galak seperti itu Kang Bro. Khusus buat para pemula ya, mungkin juga anak-anak yang SMK atau lulus SMK yang kepengen ngorek motornya tipis-tipis begitu. Jadi ada beberapa prosedur teknik dasarnya yang ingin saya sampaikan. Nah, di sini bahan uji cobanya, uji coba. Kebetulan ini ya ada bahan yang akan saya kerjakan motor Vega R lawas. Nah, di sini untuk penggantian komponennya sudah saya lakukan penggantian di bagian conrod ya, beserta lahar krukas kanan kiri, kemudian piston juga saya lakukan penggantian. Nah, di sini untuk ukuran standar dari piston Vega R itu kisaran, mohon maaf ya kalau nanti ada kekeliruan dalam saya menyampaikan ukurannya, bisa dikoreksi. Untuk piston standar dari Vega R lawas itu diameter pistonnya 49 mili. Nah, di sini kemarin sebelum saya lakukan kolter sudah menggunakan piston Jupiter Z. Ini ukurannya 53 mili Kang Bro. Jadi dari 49 ke 53 itu sudah berapa? 49, 50, 51, 52, 53. Sudah 4 step ya. Artinya satu angka ini, satu step ini berarti nilainya 100 atau oversize 100. Jadi kalau dari ukuran 49 ke 53 dia sudah oversize 400 Kang Bro. Artinya penggunaan piston kepunyaan Jupiter ini diaplikasikan di motor Vega, sama saja motor Vega ini sudah oversize 400 Kang Bro ya. Jadi untuk kondisi liner pun sebenarnya juga masih tebal, nggak terlalu tipis sih. Bisa dilihat ya, untuk kondisi linernya masih lumayan tebal Kang Bro. Ini posisi sudah oversize 400 dengan menggunakan piston Jupiter oversize 200, nilainya sama dengan Vega oversize 400. Nah, ini kemarin saya kolter, saya naikkan untuk ukurannya menjadi 450 oversize-nya. Tapi saya menggunakan piston kepunyaan Kawasaki KZ, dimana untuk bagian kepala piston itu sedikit ngedom atau jenong. Kalau misalkan kepunyaan Jupiter itu ngeflat rata ya. Dan ini sebenarnya juga sudah dilakukan pembubutan ulang Kang Bro. Di sini tidak ada tanda atau tulisan, dan di sini juga dilakukan coak ulang ya untuk bagian klepnya ini supaya tidak berbenturan dengan kepala piston. Dilakukan penyesuaian kembali Kang Bro. Kalau misalkan kita mau menggunakan piston kepunyaan Jupiter lagi, itu sama saja kita mencari ukuran piston Jupiter dengan ukuran oversize 250 Kang Bro.
250 itu sudah sulit ya untuk mencari untuk ukuran kepunyaan Jupiter oversize segitu. Ini mentoknya cuma 200, oversize 200. Dan kalau diaplikasikan di Vega ini sama saja, Vega ini oversize 400. Itu sama dengan oversize piston Jupiter 200. Dan ini untuk kepunyaan KZ dengan diameter 53,5, karena kemarin ini 53 persis ya. Jadi nilainya itu oversize 400, ini sama saja dengan oversize 450 sekarang kan bro. Hal-hal yang perlu diperhatikan kan bro saat menggunakan piston kepunyaan KZ kita pasang di Vega ataupun di Jupiter ya bisa, karena untuk ukuran pin pistonnya itu masih sama kan bro. Hal mendasar yang perlu diperhatikan yang pertama Kang Bro, ini untuk posisinya saya pasang seperti ini dulu ya, karena nanti supaya saat saya menjelaskan bisa dipahami dengan mudah. Ini untuk posisi blok sudah saya pasang dan di sini masih terdapat perpak ya atau packing, supaya nanti terlihat untuk posisi saat piston di TMA untuk ketinggian pistonnya itu terlihat berapa mili, lebih berapa mili dari posisi bibir bloknya ya. Nah sekarang kita ukur untuk bagian ekor dari piston KZ ini saat terpasang di Vega R. Ini kita posisikan piston ke TMB ya. Kita mau melihat ekornya apakah nanti bertabrakan dengan pipi engkol ini atau tidak. Itu harus kita ketahui Kang Bro. Ini hal-hal mendasar yang wajib kita ketahui. Nah bisa dilihat ya, untuk posisi piston, bagian ekor piston ini perhatikan. Nah ini ya, untuk bagian ekor pistonnya ini menabrak sama pipi engkolnya Kang Bro. Nah ini kita perlu penyesuaian juga Kang Bro untuk panjang ekornya ini. Setidaknya untuk piston yang lama ini bisa kita jadikan acuan, supaya untuk ekor piston KZ ini saat posisi piston ke TMB tidak nabrak bagian kruk as. Jadi ini perlu kita sesuaikan. Nah selanjutnya untuk bagian piston saat ke posisi TMA, ini untuk poin keduanya. Oke ya, kita lihat, kita posisikan piston ke TMA. Nah dia mentok segitu Kang Bro. Kemudian perhatikan ya, untuk posisi kepala piston, karena ini posisi pistonnya profilnya itu ngedom atau jenong, dia lebih tinggi dari posisi silinder bloknya ini. Dari bibir silinder blok ini dia lebih tinggi Kang Bro. Maka di sini juga perlu penyesuaian kembali Kang Bro. Sebenarnya ada keuntungan sendiri ya penggunaan piston yang jenong atau ngedom seperti ini Kang Bro. Jadi dia akan menambah nilai kompresi. Tapi kalau misalkan kalian ingin menggunakan motor untuk harian, saya sarankan supaya durability atau keawetannya itu lebih lama, saya sarankan ini dibikin ngeflat aja seperti kepunyaan Jupiter ini. Kenapa saya bilang dibikin ngeflat saja? Itu supaya lebih awet Kang Bro. Kalau misalkan dibikin ngedom seperti ini juga bisa, tanpa harus dibubut bagian sini, tapi harus ada penyesuaian ulang di bagian kopnya sini. Nah di bagian kop ini, nah ini kan ada sudut kayak di dua tak ya, squeeze. Ini perlu disesuaikan kembali. Supaya apa? Supaya saat piston ke posisi TMA dia tidak menabrak bagian kop sini. Nah ini harus disesuaikan kalau misalkan kita tidak mau membubut atau meratakan bagian kepala pistonnya. Tapi sekali lagi saya sarankan untuk penggunaan harian biar lebih awet, gunakan kompresi yang tidak terlalu tinggi. Kita cukup misalkan di bore up saja. Ini bore up tapi tidak stroke Kang Bro. Tidak merubah langkah pistonnya, cuma kita bore up saja, membesarkan bagian pistonnya saja. Dan untuk bagian kepala piston ini kemungkinan akan saya bubut, saya ratakan, dan nanti akan kita sesuaikan ulang di bagian cowakan ini, klepnya. Kita sesuaikan ulang lagi lah, intinya begitu. Jadi kemudian nah, terus untuk bagian kepala pistonnya ini kita bikin ngeflat saja, supaya kita tidak melakukan perubahan di bagian kop sini. Ini untuk klep masih standar, knock-on as juga masih standar, tapi tenaganya
lumayan Kang Bro, karena sebelumnya saya sudah pernah melakukan bore up di Vega Air Lawas menggunakan piston KZ. Tapi untuk perubahan yang saya lakukan di bagian kop ini saya sesuaikan ulang untuk squeeze-nya ini. Jadi kepala pistonnya masih jenong dan itu kompresinya memang mantep Kang Bro. Cuma durability atau keawetannya itu kurang awet. Karena apa? Rawan bocor di area perpakopnya sini. Karena kompresinya lumayan tinggi. Jadi ini nanti untuk cari aman juga biar lebih awet, kita akan ratakan saja. Nanti kita kita atur ulang ya untuk coakan ini klepnya. Jadi 2 poin tadi ya, di bagian ekor piston dan juga kepala pistonnya ini yang kita perhatikan kalau kita mau menggunakan seher atau piston kepunyaan KZ di motor Vega R ini. Kemudian saya lepas dulu ini untuk bloknya Kang Bro. Saya akan bandingkan untuk panjang pistonnya ya dengan piston yang lama. Sebentar saya lepas dulu. Oke. Ini akan saya bandingkan ya dengan posisi piston yang lama. Nah, ya bisa diperhatikan untuk ketinggian pistonnya di daerah sini yang flat ini ya, kepunyaan Jupiter. Ini tingginya sebenarnya sama Kang Bro dengan ini. Ya, sama. Kemudian untuk panjang ekornya itu memang beda. Diperhatikan dengan seksama. Nah, ini kan. Ini dengan ini lebih tinggi ini. Dan ini nanti kita sesuaikan. Kita ambil penggaris, kita tarik ke sini. Nah, di sini kita kasih tanda, nanti kita potong ekornya ini. Biar dia nggak nabrak pipi engkol atau krukas, daun krukasnya sini. Ya, saat posisi ke TMB. Kemudian untuk posisi jenongannya ini juga akan saya bubut, saya bikin flat seperti sebelumnya. Oke ya, kayak gitu aja untuk 2 poin yang perlu diperhatikan saat kalian mau melakukan bore up dengan untuk motor Vega R ini menggunakan piston kepunyaan KZ. Jadi penyesuaiannya ada 2 ya, di ekornya sama di kepala pistonnya ini. Ya, untuk selanjutnya saya kerjakan, nanti akan saya perlihatkan untuk hasil saat terpasang. Baik Kang Bro, kita lanjutkan lagi ya untuk videonya. Ini untuk kondisi piston KZ dan ini piston yang sebelumnya dipakai. Nah, ini untuk pengondisian bagian ekor dari piston KZ ini sudah saya potong ya. Sudah saya samaratakan dengan kondisi piston sebelumnya untuk bagian ekornya. Nah, selanjutnya untuk bagian dome atau kepala piston di sini juga sudah saya buat flat ya, nggak ngedom lagi. Untuk tingginya kurang lebih juga sama dengan piston yang sebelumnya. Akan tetapi di sini tidak perlu khawatir ya untuk masalah kompresi, karena Kang Bro bisa perhatikan ya, untuk alur ring kompresinya ini lebih tinggi kepunyaan KZ. Ya. Dia lebih tinggi, kurang lebih hampir 1 mili selisihnya dengan piston sebelumnya. Jadi untuk kompresinya itu tetap lebih tinggi kepunyaan KZ ini nanti. Itu ya. Nah, selanjutnya kita langsung pasang bagian ring pistonnya. Kita pasang untuk ring piston. Untuk pemasangan detail ring piston kalian bisa simak atau tonton di video-video saya sebelumnya ya. Sudah banyak saya buat tutorial cara pemasangan ring piston 4 tak.
I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. A reflection of the emptiness, hilarious. You think you're with my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams into modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. A reflection of the emptiness, hilarious. You think you're with my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams into modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go. Baik Kang Bro, setelah proses silinder kop terpasang, kita cek dulu ya. Kita cek dulu pada saat piston bergerak ke TMA. Ini posisi TMA ya, sudah posisi TMA, tapi kita coba putar kruk asnya. Nanti pada saat klep in dan klep X membuka ya, salah satu di antara kedua klep ini ada yang membuka, apakah nanti terjadi benturan dengan kepala piston atau tidak. Nah, untuk
bagian kepala piston, bagian coakan klep juga sudah saya sesuaikan Kang Bro. Ya, sekarang kita coba dulu sebelum kita tutup atau kita rangkai semuanya, kita cek dulu. Kita putar kruk as ya menggunakan kunci ring 17 seperti ini. Kita pelan-pelan saja ya. Ini posisi kompresi berarti untuk klep X akan mulai membuka nanti Kang Bro. Kita coba ya, pelan-pelan saja. Oke, ini untuk klep X sudah mulai menekan, sudah mulai terbuka. Kalau misalkan jedot sama kepala piston nanti kita bisa merasakan akan berhenti Kang Bro. Oke, ini klep in membuka. Kembali menutup. Klep X membuka. Sepertinya aman saat klep X membuka. Sekarang klep in. Oke. Baik Kang Bro, untuk posisi saat klep membuka itu posisinya aman ya, nggak terjadi benturan antara kepala piston dengan klep. Nah selanjutnya kita langsung rakit bagian kopling dan juga bagian magnet. Kita rakit bagian kopling dulu ya, karena untuk magnet nanti menunggu bagian as persneling ini terpasang. Berarti kita akan merakit dari sebelah kanan dulu di bagian bak kopling. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient. Oke, untuk pemasangan gigi dari pemindah drum persneling ini Kang Bro, di sini ada tanda titik, ketemu tanda titik. Itu top ya. Ini pemasangan sudah benar seperti ini. No, I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up. No, I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up. No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. A reflection of the emptiness, hilarious. You think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that last, and to believe in what you got, it was built to last. Yeah.
that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams into modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, right instead of say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness overflowing up the emptiness. Hilarious, you think you're with my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams into modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that last. And to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna Oke Kang Bro, untuk pelumas sudah saya masukkan. Sekarang kita coba tes nyalakan, sekaligus kita cek bagian oli sudah naik ke head atau belum. Kita belum pasang knalpot ya, kita juga mau ngecek apakah masih berasap putih atau tidak. Kita cek dulu untuk apinya. Oke, apinya nggak ada, kita bantu pakai adaptor. Oke, untuk api sudah ada, langsung saja kita pasang bagian busi. Asap putih ya untuk pertama kali menyala. Kemudian kita cek bagian oli. Oke, oli sudah naik. Sekarang kita tutup. Baik Kang Bro, pertama kali menyala sudah tidak ada asap putih dan oli sudah naik. Nanti kalau kita pasang knalpotnya pada saat panas kok terjadi asap putih, itu biasanya sisa oli yang berada di bagian knalpot, karena kemarin ngebulnya kan parah banget. Jadi bagian knalpot itu sangat basah. Nah nanti saat proses inrayen, pada saat knalpot benar-benar panas, sisa knalpot yang berada di gas bowl akan terangkat ya, karena panas yang tinggi, dan nanti akan terlihat berasap putih pada saat mesin mulai benar-benar panas. Nah itu hal biasa, yang terpenting adalah dari mesin ini sendiri sudah sembuh untuk berasapnya. Kayak gitu ya. Sekarang kita tinggal pasang knalpot dan kita proses inrayen. Oke ya, kita tes nyala lagi. Untuk knalpot sudah saya pasang, step juga sudah saya pasang.
berasap. Tapi kita tunggu sejenak Kang Bro. Untuk suara mesin juga sudah halus, nggak seperti kemarin. Kita fokus ke arah knalpot ya. Masih terlihat aman. Oke, sejauh ini masih aman Kang Bro. Oke ya, lumayan lama menunggunya. Yang penting untuk kondisi motor ini sudah selesai kita perbaiki Kang Bro. Bagian berasap sudah sembuh, kemudian untuk suara kasar juga sudah kembali normal. Nah kemarin untuk penggantian part ya, saya sebutkan untuk bagian part yang diganti itu ring piston ya, menggunakan kepunyaan Kawasaki KZ oversize 50. Kemudian lidah tensioner rantai keteng, kemudian kita ganti juga di bagian conrod ya, beserta lahar kokas kanan kiri. Selanjutnya bagian yang kita ganti as engkol, aslah beserta pedalnya ini diganti. Kemarin dilas mati ya, sudah slack, ini sudah kita ganti. Kemudian di bagian yang lainnya full set ya, untuk perpak magnet, perpak kopling, kemudian top set, seal clamp sudah kita lakukan penggantian juga. Nah kira-kira itu saja ya yang ingin saya sampaikan di video kali ini, semoga bermanfaat. Jangan lupa buat yang baru menemukan channel saya ini, klik tombol subscribe dan nyalakan tombol loncengnya ya, biar kalian selalu mendapat notif setiap saya upload video-video terbaru. Akhir kata saya silakan pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Salam otomotif.